ס'איז געווען ביי ר' חאצקל לעווענשטיין דערציילט מען ס'איז געווען אין ישיבה בזמנו מען פלעגט ברענגען א דרשן ביי א בחור האט חתונה געהאט האט די ועד אים געמאכט א שבע ברכות די ועד האט געמאכט א שבע ברכות אין פאנאוויטש און מען האט געברענגט א דרשן און דער דרשן האט אנגעהויבן צו רעדן די שבחים אויפן בחור וואס איז נישט געשטויגן וואס איז יא געפלויגן וואס האט קיינמאל נישט געחלומט צו זיין אריינגעגאנגען צוויי ערליכע בחורים אזעלכע צו ר' חאצקל לעווענשטיין האט אים געפרעגט די משגיח האלט נישט אז מען דארף עס אפשטעלן? מען זאגט דא אזעלכע גוזמאות פון שבחים עס איז נישט געשטויגן, מען דארף עס נישט אפשטעלן? האט ר' חאצקל לעווענשטיין געזאגט אז די מחלה פון דעם דור, די ווארעם, מען פארגינט נישט יענעם קיין גוט ווארט. איינמאל מען קען פורץ זיין דאס, ווילט עטס אויך חרוב מאכן? גייטס זאגט זאל זיין ערליך אין ישיבה ווי מען דארף זיין אמת'דיג, דארט זיין אמת'דיג. דער אמת האט עס אנגעקוקט אלס אמת'ע שייגעץ, קען נישט פארגינען יענעם א גוט ווארט. האט מורא ס'זאל נישט ארויסקומען אפשר א שטרויכל זאל נישט ארויסקומען, קען אפשר ארויסקומען א שטרויכל פון דעם א מכשול, הום? ער האט געזאגט רב שיעלע בעלזער, מ'האט דאך גערעדט פריערט אין זוהר הקדוש אז די ציפור די אנדערע ציפור איז געווען פארוואס? ווייל ס'איז נישטא קיין גוט ווארט, ושילח את הציפור החיה על פני השדה, נו וואס שטייט בשילח? פארוואס? ווייל די ציפור החיה האט דאס נישט געזאגט קיין גוט ווארט, גיי גיי זוי דעם שיפור השחיטה ווייל דו האסט גערעדט לשון הרע, אי האסט צו מעשה פתית, און דערפאר שעכט מען, און די ציפור החיה ווייל דו האסט נישט געזאגט קיין גוט ווארט. יעצט אלע געדענקען די גמרא אין קידושין נ ז, די גמרא זאגט אז די משולחת איז מותרת באכילה. ס'איז נישט אסור באכילה. וואס איז די ראיה? נו וואס זאגט די גמרא פארוואס איז די ראיה ס'איז מותר באכילה? ווייל לא אמרה תורה שלח לתקלה, ס'קען דאך נישט זיין, דער וואס וועט טרעפן די משולחת ווייסט דאך נישט אז ס'איז א ציפור משולחת, ער טרעפט עס ביי הפקר, און ער וועט דאך נישט וויסן אז משולחת וועט ער נכשל ווערן, איז מוז זיין אז די משולחת איז מותרת. מען שמועסט אז די ציפור החיה איז דאך געווען פארוואס זאל דאס נישט געזאגט א גוט ווארט, אבער די בחור איז דאך אזא ערליכע בחור האט מורא ס'זאל ארויסקומען א תקלה, חלילה תקע בצוגאווה, און חלילה קען זיין ס'איז נישט אמת, זאגט דארט לא אמרו תורה שלח לתקלה, האב נישט מורא ס'וועט נישט זיין קיין תקלות. די שילח איז א ציפור החיה איז דאך פארוואס זאל דאס נישט זאגט א גוט ווארט גיי זאג גוטע ווערטער, יא? זאגט אבער איך האב דאך מורא דאך אזא הערליכע בחור איך האב דאך מורא ס'זאל ארויסקומען א שטרויכעלע פון דעם. האב נישט קיין מורא, סך מאקסימום איז צו פאררעכטן דיינע מידות משחתות מיט דעם, ס'וועט נישט ארויסקומען קיין שום שטרויכל נישט. כ'האב שוין דערציילט, תהילך בעקבי הצאן, און דערציילט אפאר מאל, עס ר' חיים ברימער דערציילט, רב ניישלאס אין בית שמש, א דיין אין בית שמש, ער זאגט ער איז געגאנגען מיט ר' חיים ברים אמאל אין די גאס, און עפעס א אידענע האט אים אפגעשטעלט, מען האט געזען אז עס איז א שבירת לב, א מרת נפש, און זי שרייט צו ר' חיים ברים, אוי ס'קומט מיר א מזל טוב! ער האט זיך געגעבן א שטעל אפ, מזל טוב וואס? האט זי געזאגט, פערעלע איז א כלה געווארן, איר טאכטער איז א כלה. האט ער געגעבן א הייב אויף דעם בארד, מזל טוב! כאילו ער ווארט אויף דעם שוין צוואנציג יאר אויף דעם מזל טוב, מזל! ער פרעגט איר מיט וועמען? האט זי געזאגט מיט וועמען? אוי! ער? איר האט געהערט אפשר פון חזון איש? האט זי געזאגט אוודאי יא, ער איז דער חזון איש פון אונזער דור. האט אנגעהויבן צו וויינען, און האט ממשיך געווען, נישט אפגעלאזט, האט זי, פון רב עקיבא איגר האט איר געהערט? זאגט זי אוודאי, איז גאון הדורות, ער איז דער רב עקיבא איגר פון קומענדיגן דור. זי האט אנגעהויבן צו וויינען, זי האט געזאגט אוודאי נישט אירע זכיות, עס איז זיכער די זכיות פון אירע באבעס אין גן עדן בעטן. האט רבי חיים געזאגט ניין, איך מיין ס'איז דווקא יא אייערע זכיות. שוין. ער האט ממשיך געווען גיין, רבי חיים ברים מיט רב ניישלאס. פרעגט רב ניישלאס ר' חיים ברים וועג אפשר קען דער רב מיר זאגן פשוט ווער איז דא אין היינטיגע דור א בחור וואס איז א חזון איש מיטן רב עקיבא איגר און זיך מזדווג אין דעם בחור האט ער אים געזאגט כ'וועל דיר זאגן דעם אמת איך ווייס נישט מיט וועמען איך האב גערעדט און איך ווייס נישט וועגן וועמען מען האט גערעדט איך ווייס נישט ווער זי איז איך ווייס נישט ווער דער חתן איז איך האב געזען מען דארף דא מחזק זיין א צובראכענע צובראכענע נפש האב איך עס געמאכט. כ'מיין דא יעדער בחור דא איידער ער זאגט אזא גוט ווארט וואלט ער געדארפט א היתר פון מאה רבנים אויף אזא זאך. ער וועט זיך נאך איינרעדן באלד מיט א אה? גיט א קוק. צי לך בעקבי הצאן. האט ער געוואוסט ס'איז דאך נישט פאר א שידוך. וואס האסטו חושש צו זיין? יענער האט דאך שוין א שידוך געטון. וואס האסטו חושש צו זיין? ער דערציילט ר' בנימין רימער, דער משגיח דא אין טשעבין. ר' בנימין רימער. איז געווען זיין טאטע איז געווען ר' מרדכי רימער זכרונו לברכה, דער משגיח. איז ר' בנימין שוין געווען ווען זיין טאטע האט געארבעט אין ישיבה איז ער שוין געווען דארטן, ר' בנימין. האט ער דערציילט אז ס'איז געווען דעמאלטס בזמנו א תקנה אינעם צוות אז ווען א בחור ווערט א חתן איז איינער פונעם צוות מוז פארן צו דעם תנאים. איינער פון צוות מוז פארן צום תנאים. שוין. און איינמאל געווען זיין תור פון רבי בנימין, רבי בנימין שליט"א. און עס איז געווען די תנאים איז געווען אין כפר אתא, ער דערציילט אז בימים ההם פאר צענדליגע יארן, און דעמאלטס בימים ההם איז געווען די וועג קיין כפר אתא איז פיר שעה, מען דארף פארן פון ירושלים קיין תל אביב, פון תל אביב נעמען די באן קיין חיפה און פון חיפה פארן קיין כפר אתא, עס איז געווען פיר שעה, פיר שעה אהין פיר שעה צוריק, און זיין אויפן תנאים האט זיך געבעטן ביי זיין טאטן ביי ר' מרדכי רימער, טו א טובה לאז אפ, איך קען נישט גיין פון פיר, איך פארברענען דא א גאנצע דאס וועג, און זיין טאטע האט אים געשלאגן אויפן קאפ בשום פנים ואופן נישט, א תקנה מוז פארן. תקנה יוצבת, מוז פארן, שוין. רבי יונה דערציילט ער איז געפארן פיר שעה אהין, ער קומט אן נאך פיר שעה, די זאל איז געווען פיל, איך קען קיינעם נישט, דער חתן איז געזעצן אין מזרח האט מיר געמערקט, האט ער מיך ארויפגענומען אויבן אן, און האט מיר מכבד געווען צו רעדן, מכבד געווען צו רעדן, זאגט ער, די גאנצע עולם איך האב גערעדט, און די עולם האט געגעסן און געפלאפקעט, ס'האט אויסגעזען אזוי ממש אזוי קול השם במדבר, און גערעדט אין די וואנט אריין, די עולם עסט און פלאפקעט, איר זאלט נישט וויסן, שוין, איך בין ארויסגעגאנגען פון דארטן בפחי נפש, און צוריק געקומען צומארגן זאגט מיין טאטע, זאגט זאגט פאר מרדכי רימער, ווער איז געפארן אהין און צוריק, וואס האט דאס אויסגעפעלט, גערעדט צו דעם לאמפ, דערציילט רבי יונה רימער, ס'איז אריבער דריי יאר, איז ער געווען אין בני ברק, רבי יונה דארף זיין אין בני ברק, און ער זעט דעם אינגער דעם חתן, דער חתן איז געווען א ליידיגייער, און די בחורים ווייסט וואס הייסט א ליידיגייער, ער איז געווען זיכער די משגיח אז גייט אריבער א חודש צוויי פונעם שבע ברכות און ער טוט אן די בגדי עבודה און גייט ארויס צו די ארבעט, ער איז נישט געווען ער איז נישט געווען קיין לערנער, און רבי יונה דערציילט ס'איז אריבער דריי יאר. און ער טרעפט דעם אינגערמאן אין בני ברק, ער גייט מיט ספרים און כאילו אומר, ער פרעגט אים, דו ביסט דאס? וואס טוסטו היינט? ער זעט עפעס א, איך בין א מגיד שיעור אין א רמ ד ישיבה. ווער? דו? האט דער בחור אים צוריק געזאגט, דו, דו ביסט שולדיג אין דעם. פרעגט ער, איך בין שולדיג אין דעם? פארוואס וועגן מיר ביסטו א מגיד שיעור? זאגט ער, דו האסט עס אנגעמאכט. אזוי זאגט ער פאר רבי יונה רימער, זאגט ער, וואס איז? דו ביסט געווען ביי מיין תנאים, דו האסט געהאלטן א דרשה, דו האסט גערעדט צו די וואנט, אה, קיינער האט דיר נישט געהערט, אבער איינער האט דיר יא געהערט, מיין שווער. און מיין שווער האט געהערט ווי דו זאגסט אז ס'איז ממש דא הכנסת ספר תורה און מ'נעמט אריין א ספר תורה אין שטוב אריין, א לעבעדיגע ספר תורה, און האסט אזוי פארגעשטעלט א לעבעדיגע ספר תורה. מיין שווער איז אהיים געקומען און האט עס געזאגט פאר זיין טאכטער פאר די כלה, און זי האט זיך אנגעהויבן צו גרייטן אויף א ספר תורה, גרייטן אויף א ספר תורה, בקיצור נאכן חתונה, איך האב זיך געמוזט צושטעלן, איך האב זיך געמוזט צושטעלן, און מתוך שלא לשמה בא לשמה נאר וועגן דיר איז דאס. זאגט ער יא, ער איז געפארן פיר שעה אהין און פיר שעה צוריק, דעמאלס האט ער געזען דעם פחי נפש, גיב א קוק וואס א גוט ווארט, ער מאכט איין ווארט.